Nej yuav tsum muab tus txiv ntxawm no coj los tshawb fawb noob qes na. Kuv pom zoo li tus nais kuv cia li tua na. Muab tus txiv ntxawm no coj los tshawb noob qes zoo zoo na kwv tij na. Tshawb tas los tshawb dua. Koj hais tias koj tua tau 10 tawm hnub no, koj mus ua dab tsi? Koj niag neeg muaj kev txhaum. Tsev neeg Hmoob Vaj no mas nej xav hais tias kuv tus no yog me nyuam yaus no los? Nej xav hais tias kuv no yog ib tug neeg tsis tseem ceeb no los? Tsev neeg Hmoob Vaj no yog nws muaj teeb meem ntau yam nyob hauv nws lub paj hlwb. Tsev neeg Hmoob Vaj, kuv xav hais tias cov laus ruam dhau lawm, cov laus phem dhau lawm. Qhov hais sib hais hnyav, hais loj hais me, hais ntau dhau heev lawm. Qhov no yog qhov yus ua tsis tiav mas yus tsis txhob hais ntau ntau na. Yog ua tiav lawm mas hais ntau los tsis txhaum na. Vim kuv tsis yog ib tug neeg zoo li tus pas so qua nej nyob Nplog teb, yus mus tso cov neeg tsis muaj ob lub noob. Kuv xav tias koj zoo ntsej zoo muag thiab cas koj yuav liam ua luaj li. Koj tuag lawm los koj tsis paub los kwv tij Hmoob ruam. Kwv tij Hmoob, koj tsis tas dag dag ntxiv na. Ntsej muag plhu ruam, koj yog dev no yog. Kuv hais qhov tseeb, yog tsis muaj qhov tseeb kom nej pab hlawv xyab txhos caug cia kuv tuag na. Kuv mus theej nej lub txhoj. Hos yog muaj tseeb mas kom koj tus ntawm koj mas tuag xwb na, koj dag lawm na. Koj tus dev ntawm koj la. Mus cas lus tseeb tsis hais mas nyob txiag pim nkaus nkaus xwb li. Ntsej muag tsw lwj, ntsej muag tsw qias, ntsej muag dev, ntsej muag tsw lwj, ntsej muag tuag. Koj tsis muaj dab tsi hais lawm, lub ntiaj teb no tas sij hawm lawm, tas caij tas nyoog lawm. Hais lus mas yuav tsum hais kom phim yus tus qau dai ob lub noob qes yawg. Ntsej muag tuag, ntsej muag tsw lwj. Koj tsis paub os, koj pob ntseg na, tsis hnov lus puas yog? Ntsej muag tuag. Hais lus hais tsis ncaj, yuav los mus yoog na. Kuv hais rau nej hais tias tsis ntev no kuv coj Vaj Pov los ces ncaws xwb ntag os. Tus hwj huaj tus hwj chim muab nej tua pov tseg xwb hos. Nej yuav mus dim no na. Ntsej muag tsw lwj, ntsej muag plhu ruam. Twv kom tau me, tus qau loj lawm, dai ob lub noob qes lawm, twv tsis tau mas koj tuag na. Hais ceev li kuv ceev no mas, kuv yog kuv txhob ntaus nej txhob tua nej, kuv txhob hais kom ntuj muab nej teem txim xwb ces yuav xwb ntag na, aus xwb ntag na, qhov ntawd na. Lo luas xwb ntag nej thiaj tsis tuag na, nej pob txha thiaj tsis dam na. Nej tsav tshib mus mas nej tuag coob li coob a. Cov teeb meem no na, mas lawv qab pib tas ho txiv ntxawm zam ko qhov quaj sib do, xim meej cov cab cab xeb mij thuam pab mus pwj tib caj puaj lawj xwb a. Theev txog li tij fab tim meem xwm fab xwm meem pem ntuj plaub tug txoov xob a. Tij fab tim meem xwm fab xwm meem pem teb plaub tug txoov zaj. Nej ncauj tom li thawv nplaig ko li ko, ncauj tom li thawv nplaig ko li ko, ua teeb meem kom heev na. Cov Hmoob tsw lwj tsw qias no mas tsis pub dim na. Tuag tu noob tu tsav, tuag sib rub sib nias sai sai ntawm no mus na. Cov teeb meem mas pog thiab yawg nej txhob dim muag na. Nej dim muag kuv luag hais tias tsis txaus siab rau nej ntag na. Peb ua neeg nyob no na tus hais tsis yog neeg, tus xav ua li cas ua ntag, tus xav dag li cas dag ntag, qhov no tsis muaj txoj cai li. Txiav txim rau cov ntsej muag tsw lwj tsw qias no kom tuag tu noob tu tsav mus tsis muaj zaum ib zaum ob zaum peb ntxiv lawm. Ntsej muag tuag, tsis paub, muab koj tus qau ua neej xwb yog. Ntsej muag tsw lwj tsw qias, nej puas paub? Nej xav tias kuv tuag no los? Ntsej muag dev no tseem yuav tuaj mus hais txhawb dab lub zog na yog. Koj yuav tuag lawm, koj tsav tshib mus qhov twg mas kom koj tuag xwb xwb li na yawg. Ntsej muag dev, ntsej muag tsw lwj, koj tsis muaj qhov dim, koj tsis muaj qhov dim, ntsej muag dev. Hais lus mas hais li koj mas tuag xwb xwb li. Hais lus tsis tseeb ne, koj yog tus neeg dag ne. Koj tso tawm saum YouTube no ces koj tsis muaj qhov tseeb txhob hais li. Hais ntawd ces niam txiv faj tim huab tais ntuj muab koj ntes li. Ntsej muag dev, koj mus ua teb mas koj tuag tom teb ntag. Tsis teb no mas koj tuag xwb xwb li lawm, tsis muaj qhov hais ntau li. Koj to taub los? Koj tej hauj lwm yog lawm, koj ua rau koj tus nephew tag sim neej na. Koj tsis paub qhov txawv ntawm nas thiab neeg los? Koj laus los koj mos mas yog. Koj nyuam qhuav muaj 2 xyoo 3 xyoo los, los yog koj muaj 40 tawm xyoo na, koj cia li los mus take care lub funeral na. Koj ntsug vaub tsuab hwv, koj paub tias kev cai Hmoob na, yog koj tua ib tug neeg tuag li no, Ces koj lub luag hauj lwm los mus take care lawv na ib puas tsav yam na. Funeral koj them tag nrho raug pes tsawg phav, 10 phav, 20 phav, 30 phav, koj take care tag nrho. Nqe taub hau koj yog tus take care tag nrho, raug pes tsawg koj them tag nrho na. Koj puas yog neeg laus mas, ces nyob Nplog teb ces koj nyob kiag hauv qab hleb no ho, koj nyob kiag hauv qab nees no koj paub. Nyob teb chaws no es koj thiaj dim muaj txoj cai ntawd luag tej nom tej tswv tseem yuav tshawb fawb seb koj tus dag ntawm koj, koj ua yuam kev los ua tiag no koj paub. Koj kav tsij take care ib puas tsav yam, koj tsis thim na. Koj yog tus ua rau npeb tus tub Ntseem Hawj tag sim neej na. Raws li nws tus yawm yij Hmoob Xyooj thiab nws tus muam hais mas, thiab qhov xov xwm tau tham mas txawv koj tus koj tham na. Koj tus koj tham mas koj tias koj yeej pom tus nas tseeb tseeb mas koj yeej saib ib lwm koj mam tua tus nas nyob yav cav ntoo, siab li 3 feet xwb no lauj. Tab sis Ntseem Mim Hawj no siab li 5 feet na. Es yog li cas no? Es koj yog tus neeg tsis zoo kiag na, koj tus neeg phem tshaj plaws na, Tsab Vaj na, hais rau koj paub na. Yog no cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws,